Janji Allah Ta'ala dalam Al-Quran untuk orang yang beristighfar ada 6. Surat Nuh ayat 10 hingga 11. Faqultu astaghfiru rabbakum, perbanyaklah beristighfar kepada Allah. Innahu kana ghaffara, diampunkan Allah dosa. Yursilis samaa'a 'alaikum midrara, diturunkan hujan. Wa yumdidukum bi amwalin, diberikan harta. Wa banin, anak. Wa yaj'al lakum jannatin, diberikan taman-taman surga. Wa yaj'al lakum anhara, diberikan sungai. Makna sungai adalah rezeki yang tak putus. Makna sungai adalah kelapangan hati. Makna sungai adalah anak yang soleh. Makna sungai adalah hati yang lapang. Begitulah Allah memberikan keutamaan istighfar. Maka setiap ingat dosa, setiap merasa kita lebih suci, setiap merasa kita lebih mulia, setiap merasa ada hasad dengki, setiap merasa, maka kita katakan astaghfirullahaladzim alladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaih. Hadiahkan untuk almarhumah ibu, almarhum ayah, kita dapat, orang tua pun dapat. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bapak, ibu, abang, kakak, adik, sahabat jamaah dimanapun berada, ma'akal tafa'afnaita, makanan yang dimakan berubah menjadi kolesterol, diabetes, jantung, gula, dan lain sebagainya. Wa malabista fa'ablaita, yang dibelikan ke pakaian, busuk, lapu, ketinggalan zaman. Wa mata saddaqta fa'amdaita, yang diwakafkan, disedekahkan, itulah yang akan kekal abadi. Rumah besar hanya menjadi kenangan, lapuk, berlumut, tumbang, tinggal. Ada kelas yang dipakai para penghafal Quran, itulah yang kekal abadi, mengalir pahalanya untuk kita. Hadiahkan untuk almarhumah ibu, almarhum ayah, kita dapat, orang tua pun dapat. Satu lantainya 4 kelas, totalnya 16 kelas. Tempat santri belajar, yang sekarang santri belajar di asrama. Asrama bisa dibuat kelas, tapi nanti pindahkan ke kelas semua. Mari kita support pembangunan, kirimkan semen, batu bata, kerikil, pasir, besi, dan lainnya. Berkah selalu, barakallahu fikum. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Siapa boleh berhenti, amal jariah terus mengalir walau sudah mati. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah sayyidina wa maulana Muhammad ibni Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa man da'a bi da'watihi wa istanna bi sunnatihi ila yaumi liqa'i rabbih wa ba'd. Hadirin hadirat, muslimin muslimat, semua jamaah yang berhadir ini insyaallah dimuliakan Allah Subhanahu wa taala. Amin ya rabbal alamin. Saya ucapkan tahniah tahun baru hijrah 1447. Semoga kita semua istiqamah iman dan Islam. Amin ya rabbal alamin. Tajuk kita pada kajian duha ini, hijrah menuju ridha Allah Subhanahu wa ta'ala. Yang pertama kita bahaskan dulu makna hijrah. Hijrah itu maknanya meninggalkan kota Makkah menuju kota Al-Madinah Al-Munawwarah, hijrah. Tapi kalau hari ini orang mengatakan marilah kita hijrah, kita nak pindah ke mana? Maka kata Nabi SAW, la hijrata ba'dal fath. Selepas Makkah itu diselamatkan, Fathu Makkah, dibebaskan daripada penyembahan berhala Lata, Uzza, Manat, Hubal, Jibti, Taghut, Naham, la hijrata ba'dal fath. Selepas Fathu Makkah tahun ke-8
maka tak ada lagi hijrah. Jadi kalau ada orang hari ini, marilah kita hijrah. Ya, pagi ini saya hijrah dari Kuala Besut ke Macang. Malam tadi tazkirah di Kuala Besut. Meninggalkan Kuala Besut, sekarang saya di Macang. Hijrah, meninggalkan. Lalu siapa sebenarnya yang hijrah itu? Kata Nabi SAW, al-muhajir, orang yang hijrah adalah man hajara ma nahallahu anhu, orang yang meninggalkan semua yang dilarang Allah Subhanahu wa taala. Itulah orang yang hijrah. Jadi walaupun dia tiap-tiap tahun meninggalkan tahun 1446 tinggal. Sekarang 1447. 1447 tahun hadapan kita akan tinggalkan. 1448. Sebetulnya dia belum hijrah. Sebab apa? Belum meninggalkan yang dilarang Allah Subhanahu wa taala. Apa lagi yang dilarang Allah? Kita sudah meninggalkan khamar, kita tak ada minum khamar. Kita meninggalkan, zina, kita tak ada berzina. Kita meninggalkan judi, kita tak ada berjudi. Hasanatul abrar, sayyiatul muqarrabin. Menurut orang biasa-biasa sahaja itu baik. Tapi menurut orang yang amat sangat dekat dengan Allah, itu perbuatan yang tak baik. Menurut orang yang biasa, baik. Tapi menurut orang yang sudah amat dekat dengan Allah, itu sesuatu yang tak baik. Apa maksudnya? Banyak perbuatan yang kita sangka tak dosa, tapi sebenarnya dia adalah dosa. Ambil contoh. Inni la astaghfiru ila rabbi wa atubu ilai. Kata Nabi SAW, saya beristighfar, minta ampun kepada Allah mi'ata marrah, 100 kali sehari semalam. Padahal Nabi maksum, Nabi tak ada dosa, Nabi suci, Nabi bersih. Kenapa Nabi beristighfar? Hadis ini muskil, problem. Maka dibahaskan oleh para ulama. Kenapa Nabi beristighfar 100 kali sehari semalam? Padahal dia tak ada dosa, tak ada silap, tak ada salah. Rupanya dosa Nabi bukan minum khamar, na'udzubillah, bukan syirik, na'udzubillah. Dia merasa kalau dia lupa sesaat sahaja, dia sudah anggap itu sebagai dosa kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Jadi makna hijrah adalah meninggalkan sesuatu walaupun nampaknya kecil, tapi dia membuat kita jauh daripada Allah Subhanahu wa ta'ala. Saya sudah hijrah, Ustaz Abdul Samad. Saya tak ada buat dosa lagi. Ketika kita mengatakan kita tak berdosa, sebenarnya kita sedang berdosa. Dosa kita apa? Dosa merasa diri kita suci. Orang yang pernah berbuat dosa, selepas itu dia bertaubat, lebih baik daripada orang yang merasa beramal lalu melihat orang lain adalah penghuni neraka. Maka kita ini adalah orang yang pernah berbuat salah, pernah silap, pernah khilaf, pernah melanggar sunnah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Selepas itu kita bertaubat kepada Allah Subhanahu wa taala. Maka kalau kita tengok dalam sembahyang, dari mula takbiratul ihram sampai kepada salam, dari mula kita angkat tangan Allahu Akbar sampai kepada salam, tidak ada di dalam sembahyang itu doa jauhkan aku dari riba, jauhkan saya dari zina, jauhkan saya dari khamar. Tak ada. Cubalah tengok bacaan solat itu. Tapi dia mengajarkan kita untuk merenung amal yang kecil-kecil. Manakala kita angkat tangan Allahu Akbar, apa maknanya? Orang yang merasa diri dia besar, saya yang paling besar, saya yang paling mulia, saya yang paling hebat, saya yang paling utama, maka pada saat itu dia sudah berdosa. Maka dia katakan, yang besar hanya engkau saja ya Allah. Allahu Akbar kabira. Selepas itu, walhamdulillahi katsira. Puji. Banyak manusia ini gila sebab puji. Dipuja, dipuji, disanjung tinggi. Maka saat itu kita katakan, yang memiliki segala pujian hanya Allah. Walhamdulillahi katsira.
Apa dosa kita lagi? Dosa yang ketiga, merasa diri suci. Orang kalau sudah merasa diri suci, maka yang lain dia tengok kotor. Kalau dia tak berdosa, yang lain penghuni neraka, maka saat itu kita katakan wa subhanallahi bukratan wa asila. Tiga inilah yang mencelakakan manusia. Pertama, merasa besar. Kedua, merasa terpuji. Ketiga, merasa suci. Maka tiga ini dibersihkan dalam sembahyang. Allahu akbar kabira, walhamdulillahi katsira, wa subhanallahi bukratan wa asila. Kira-kira kita yang hadir ramai di Masjid Jami' Sultan Yahya Petra Macang ini, beramai-ramai tuan imam, datuk-datuk, datin-datin, semua yang berhadir jemaah ini, siapakah di antara kita ini yang terkena penyakit yang tiga ini? Pertama, merasa besar. Yang kedua, merasa dipuji. Yang ketiga, merasa suci. Tak ada yang tahu. Tapi kalau ditengok daripada zahirnya, yang merasa mulia adalah Ustaz Abdul Somad, sebab dia duduk tinggi, yang lain rendah di lantai. Siapa yang merasa dipuji-puji? Ustaz Abdul Somad juga dipuji-puji orang. Siapa yang merasa diri dia suci? Saya juga. Mungkin saya merasa diri saya lebih suci daripada orang lain. Jadi sebenarnya yang saya sampaikan ini bukan untuk orang lain, untuk diri saya dulu. Bila saya tunjuk orang, sebenarnya saat itu untuk orang lain satu jari saja, satu telunjuk saja. Yang keempat ini adalah untuk diri sendiri. Jangan engkau merasa diri engkau besar. Allahu akbar kabira. Jangan engkau puji-puji gila dengan pujian. Walhamdulillahi katsira. Jangan engkau merasa diri engkau suci. Wa subhanallahi bukratan wa asila. Jadi hijrah ini dibagi kepada tiga. Hijrah yang pertama, hijrahnya awam, hijrahnya orang yang paling rendah. Hijrah meninggalkan syirik, hijrah meninggalkan zina, hijrah meninggalkan khamar, hijrah meninggalkan riba, hijrah meninggalkan ghibah. Hijrah nampak. Tapi ada hijrah yang kedua, hijrah meninggalkan takbur. Tak nampak. Kalau khamar, nampak dia minum khamar. Kalau judi, nampak dia main judi. Tapi judi dululah. Dulu orang main judi memang nampak. Sekarang tak nampak. Nampak macam baca Quran, rupa judi online. Judi nampak. Orang yang minum khamar tahu bahwa dia sedang buat dosa. Orang yang berzina tahu bahwa dia sedang buat dosa. Orang yang sedang berjudi tahu bahwa dia sedang buat dosa. Ini hijrah yang rendah sekali. Tapi ada hijrah yang lebih tinggi lagi. Orang yang merasa diri dia sudah beramal, orang yang merasa diri dia paling banyak sedekah, orang yang merasa diri dia paling banyak zikir. Saya yang paling banyak sembahyang sunat, saya yang paling banyak pergi ke Makkah setahun 2 kali, saya yang paling banyak. Makanya ada kitab Talbis Iblis. Iblis itu bila dia tak berhasil mengajak orang minum khamar, bila dia gagal mengajak orang berzina, bila dia gagal mengajak orang syirik, dia masuk dari pintu yang kedua. Apa itu? Dia buat orang merasa beramal. Yang pertama ni banyak orang sukses, banyak orang berhasil. Dia tidak berjudi, dia tidak berzina, dia tidak minum khamar. Tapi manakala iblis masuk dari pintu level yang kedua, yang lebih tinggi, yaitu merasa diri lebih mulia, merasa diri sudah banyak amal, merasa diri penghuni surga, merasa yang lain adalah kotor. Pada saat itu, apa kata Nabi SAW? Man kana fi qalbihi, siapa yang dalam hatinya mithqala habbatin min khardalin min kibrin, siapa yang dalam hatinya ada sombong, angkuh sebesar biji sawi, la yadkhulul jannah, tak masuk surga. Man kana fi qalbihi, siapa yang dalam hatinya mithqala habbatin min khardalin min kibrin, ada sombong, merasa diri lebih saja. Iblis masuk ke dalam neraka bukan kerana digoda syaitan. Tidak ada satu pun ayat, tak ada satu pun hadis yang mengatakan bahwa iblis masuk ke neraka kerana digoda syaitan. Tak ada. Sebab apa? Sebab syaitan
Dialah induk setan. Macam mana setan nak goda dia? Iblis tidak pernah menyembah Lata, Uzza, patung, kayu, batu, hantu, tak ada. Iblis tidak menyembah apapun. Dia menyembah Allah. Lalu kenapa dia keluar daripada surga? Allah Ta'ala bertanya. Allah bertanya bukan Allah tak tahu. Allah Maha tahu. Tapi Allah nak bagi tahu bagi sesiapa sahaja yang tak tahu. Malaka anta takabbara fiha. Kenapa engkau merasa diri engkau besar? Engkau merasa diri engkau mulia, wahai iblis. Apa kata iblis? Khalaqtani min nar. Engkau ciptakan aku daripada api. Wa khalaqtahu min tin. Adam engkau ciptakan daripada tanah. Ana khairum minhu. Saya lebih mulia daripada dia. Iblis dikeluarkan daripada surga bukan kerana minum khamar, bukan kerana berzina, bukan kerana menyembah berhala, bukan kerana perbuatan yang zahir, tetapi kerana perbuatan yang batin. Jadi hijrah kita adalah meninggalkan yang zahir. Selepas itu level yang kedua adalah meninggalkan yang batin. Hasad, dengki, busuk hati, merasa mulia, merasa lebih hebat, merasa banyak amal. Tapi ada yang lebih tinggi lagi, lalai mengingat Allah Subhanahu wa ta'ala. Wala takum minal ghafilin. Jangan jadi orang lalai. Itu maka bila kita semua gerak kita ini mesti cepat balik kepada Allah. Kenapa dalam Islam ni banyak betul doa. Nak makan, Allahumma barik lana fi ma razaqtana wa qina azabannar. Selepas makan, alhamdulillahilladzi at'amana wa saqana. Nak tidur, bismika Allahumma ahya wa amut. Jangan dibaca sekarang, boleh tertidur. Jaga daripada tidur. Alhamdulillahilladzi ahyana ba'da ma amatana wa ilaihin nusyur. Menengok muka di cermin, innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Allahumma kama hassanta khalqi fahassin khuluqi. Kenapa banyak betul dalam Islam ni doa-doa? Naik kereta, subhanalladzi sakhkhara lana hadza wa ma kunna lahu muqrinin wa inna ila rabbina lamunqalibun. Bismillahi majriha wa mursaha inna rabbi laghafurur rahim. Kalau orang faham, sebenarnya setiap gerak kita mesti ingat kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Inilah hijrah level yang ketiga. Jadi kalau yang pertama mungkin kita dah tinggalkan semua yang haram-haram. Alhamdulillah Ustaz Somad, saya tak ada guna narkotik lagi, saya tak ada minum khamar, tak ada. Kenapa? Sebab tak ada yang jemput saya. Kalau free saya ikut juga. Na'udzubillah. Betul-betul lillahi ta'ala. Level yang kedua, bersihkan hati. Dia tak nampak lagi dosa-dosa yang tak nampak lagi, tapi dia ada dalam hati. Maka kata Nabi, ala fil jasadi mudghah. Di dalam badan ini ada seketul, ada segumpal, ada sekepal. Idza salahat salahal jasadu kullu. Kalau dia bersih, yang lain ikut bersih. Wa idza fasadat, kalau dia rosak, yang lain ikut rosak. Saya semalam bertolak daripada Pekanbaru Riau menuju Kota Baru. Masuk airport, kita lalu di pintu detektor. Kalau ada bawa besi atau bawa pisau, bawa apa, dia berbunyi. Dia berbunyi. Tak boleh lalu. Ustaz, jangan masuk dulu. Alhamdulillah. Kalaulah ada pintu macam itu juga, orang Jepun buatkan pintu detektor, tapi dia bukan untuk besi. Detektor untuk penyakit takbur. Dipasang di pintu Masjid Jami' Sultan Yahya Petra Macang. Siapa yang masuk pintu ni berbunyi. Jamaah lalu berbunyi dia kecil. Tit. Tapi bila Ustaz Somad lalu, tit gitu. Selepas itu Ustaz Somad pula yang bercakap kepada jamaah bagi tazkirah, marilah kita bersihkan hati kita. Semua jamaah tersenyum. Hati Ustaz lebih kotor daripada hati kan? Sebenarnya kita dimuliakan Allah bukan kerana kita mulia, tapi kerana Allah masih sayang, lalu dia menutupi isi hati kita. Cuba kalau Allah tak sayang, sekali kita sombong, Allah tumbuhkan satu tai lalat di muka kita.
Mungkin muka kita ini dah hitam semua. Sekali kita merasa hasad, terus saja dinampakkan Allah secara zahir. Tapi Allah masih sayang dengan kita. Allah masih tutup aib kita. Allah masih sayang dengan kita. Allah tak nampakkan itu di hadapan manusia. Maka amalan yang paling elok adalah amalan istighfar. Astaghfirullahalazim alladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaih. Amalan yang lain boleh membuat orang sombong. Saya khatam Quran 1 hari 2 juzuk. Saya khatam Quran 1 bulan 10 kali. Boleh buat orang sombong. Saya profesor. Boleh buat orang sombong. Tapi amalan istighfar, makanya ada orang kadang istighfar saja amalannya. Astagfirullahaladzim, astagfirullah. Tapi jangan sebab tazkirah ini dibalik-balik. Saya tak ingin kaji kita ini dibalik. Selepas ini bila ada orang, maksud saya, bila selama ini memang hafaz Quran, teruslah murajaah, jangan berhenti. Jangan sebab tazkirah Ustaz Abdul Samad ni, nanti petang balik dari masjid Jami' ni ditanya, awak tak baca Quran? Nanti kalau baca Quran ni kita boleh sombong. Jadi kita istighfar sahaja. Bukan itu maksud saya. Kita tetap baca Quran, kita tetap hafaz Quran, kita tetap buat baik sedekah, tapi bersihkan hati kita dengan memperbanyak istighfar. Istighfar pun betul-betul dari lubuk hati yang paling dalam. Itulah makna hijrah. Astaghfirullahalazim alladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaih. Sebab setengah orang ada dia nak ingin supaya banyak. Sebab kata tok guru, engkau istighfar 100 kali sehari. Sebab dia nak banyak, maka istighfar ni dia cakap bunyi banyak-banyak hingga bunyinya pun tak nampak lagi. Bila kita dengar dekat entah apa-apa kan, macam makan bubur kacang hijau panas. Kita tidak begitu. Kita sebab ingin banyak bukan berarti cepat. Maka kita tetap pelan. Astaghfirullahalazim alladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaih. Apa janji Nabi sallallahu alaihi wasallam untuk orang yang banyak istighfar? Man lazimal istighfar, siapa yang membanyakkan istighfar, siapa yang melazimkan istighfar, ja'alallahu lahu min kulli dhiqin makhraja. Segala kesempitannya Allah bagi makhraja, kelapangan. Wa min kulli hammin faraja. Segala kesusahannya dibagi Allah kebahagiaan. Wa razaqahu min haitsu la yahtasib. Diberi Allah rezeki dari jalan yang tidak disangka-sangka. Semoga kita termasuk orang yang beristighfar insyaallah. Itu janji Nabi. Janji Allah Ta'ala dalam Al-Quran untuk orang yang beristighfar ada 6. Surat Nuh ayat 10 hingga 11. Faqultu astaghfiru rabbakum. Perbanyaklah beristighfar kepada Allah. Innahu kana ghaffara. Diampunkan Allah dosa. Yursilis samaa'a 'alaikum midrara. Diturunkan hujan. Wa yumdidukum bi amwalin. Diberikan harta. Wa banin, anak. Wa yaj'al lakum jannatin. Diberikan taman-taman surga. Wa yaj'al lakum anhara. Diberikan sungai. Makna sungai adalah rezeki yang tak putus. Makna sungai adalah kelapangan hati. Makna sungai adalah anak yang soleh. Makna sungai adalah hati yang lapang. Begitulah Allah memberikan keutamaan istighfar. Maka setiap ingat dosa, setiap rasa kita lebih suci, setiap merasa kita lebih mulia, setiap merasa ada hasad dengki, setiap merasa, maka kita katakan astaghfirullahalazim alladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaih. Kalau kita tengok nabi-nabi itu, nabi-nabi itu dia tak ada minta. Di dalam 3 kegelapan, gelap malam, gelap laut, gelap perut ikan. Dalam gelap malam 1 gelap, dalam gelap laut 2 gelap, gelap perut ikan 3 gelap. Dan dia tak ada minta, keluarkan aku dari gelap ini, terangkanlah ya Allah. Tak ada. Apa doa? Apa minta dia? La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. Anak kita pun hafaz. Cuma kadang kita lupa. Bila lampu padam, kita pun terkejut. Padahal kita hafaz. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin.
Banyak orang menghafaz doa, banyak orang menghafaz doa, tapi setakat menghafaz. Bila kita hanya menghafaz doa dan kita lupa bila peristiwa itu terjadi, maka kita lebih kurang macam burung yang boleh bercakap. Burung bila diajar dia bercakap, good morning, good morning, good morning. Pukul 5 petang pun bila kita datang, good morning juga dia kata. Sebab apa? Sebab dia menghafaz saja. Banyak orang menghafaz doa, tapi dia tidak berdoa. Banyak orang menghafaz zikir, tapi sebenarnya dia tidak berzikir. Maka makna zikir itu adalah mulut menyebut, hati mengingat, fikiran dengan penuh kesedaran. Mulut menyebut subhanallah, alhamdulillah, la ilaha illallah, wallahu akbar, afdalu dzikri fa'lam annahu la ilaha illallah. Lalu kemudian hati mengingat. Kalau mulut menyebut berbunyi, bersuara, lidah bergerak, tapi ketika hati tak ada bunyi, tak ada suara. Makanya kalau ada seseorang diam saja, itu dia sedang mengingat. Bila kita tanya, awak ingat siapa? Bini saya. Alhamdulillah, asal jangan bini orang, na'udzubillah. Allah Subhanahu wa taala ajarkan kita ini semua supaya apa? Supaya kita hijrah. Hijrah daripada lalai kepada zikir. Hijrah daripada syirik kepada tauhid. Hijrah daripada maksiat kepada taat. Maksiatnya ada yang zahir, maksiat ada yang batin, dan maksiat ada yang paling halus sekali adalah lalai. Kenapalah Allah bagi saya sakit, Ustaz Abdul Samad? Padahal saya ni kalau sihat, saya boleh membina masjid. Kalau sihat, saya boleh menolong anak yatim. Saya ni baik kalau sihat, tapi kenapa saya sakit? Kalau kamu sihat, kamu bersama nikmat Allah. Tapi kalau kamu sakit, kamu bersama Allah. Orang kalau sedang sihat, dia bersama nikmat Allah. Tapi kalau sedang sakit, dia sedang bersama dengan Allah. Allah ingin antara dia dengan hambanya tidak lagi ada penghalang. Nikmat pun boleh menjadi penghalang. Makanya Nabi Muhammad SAW, apa kata Allah Ta'ala? Yas'alunaka 'anil khamri wal maisir. Kalau mereka bertanya kepada engkau tentang khamar dan judi, qul, katakan ya Muhammad SAW, yas'alunaka 'anil ahillah. Kalau mereka bertanya kepada engkau tentang anak bulan, bulan hilal, bulan sabit, qul, katakan ya Muhammad SAW, yas'alunaka madza yunfiqun. Kalau mereka bertanya kepadamu tentang apa yang disedekahkan, qul, katakan ya Muhammad SAW. Tapi bila tentang zikir, wa idza sa'alaka ibadi anni, kalau hambaku bertanya kepada engkau tentang aku, tak ada Allah mengatakan katakan ya Muhammad, tidak. Tapi Allah terus saja berkata, wa idza sa'alaka ibadi anni fa inni qarib, aku dekat. Apa kata ahli tafsir? Allah ingin supaya antara kita dengan Allah tak ada sempadan, tak ada perantara, tak ada penghalang, tak ada apapun, supaya kita ingat kepada Allah. Jadi kalau kita dah buat baik, kita dah hijrah, kita dah taubat, tapi kita tetap juga dibagi Allah sakit,